kui lapsed. Nad tahavad, et keegi neid aletseks. Jaa, aga ei, mitte kellel ei ole vanades kahju. Ei ole, ei ole. Ei ole. Kullakene, tule, lähme parem voodisse. Lähme paikene. Ma teen sulle pärna õie teed ja annan juua ja soojendan su jalgu. Lähme, Marina, lähme! Lähme, kullakene! Ma palun su eest Jumala! Lähme, kullakene! Paratamatult hukas. Minevikku pole. See on mõtetult raisatud tühja tähja peale. Olevik oma absurdsuses on aga kohutav. Kuidas mind paneb kannatama? Et minuga samas majas, minu kõrval saab otsa teine elu, teie oma. Mida te ootate? Missugune neetud filosoofia teid takista? Ivan Petrovic, teie olete purjus. Väga võimalik, väga võimalik. Kus doktor on? Seal magab minu toas. Väga võimalik, väga võimalik, kõik on võimalik. Ivan Petrovic, te olete täna jälle joonud. Aga mis pärast siis? Ikkagi rohkem inimese moodi. Aga varem te ei joonud kunagi, ega rääkinud kunagi nii palju. Minge õige magama, mul on teega igav. Kallis. Jätke järele, lõpuks on see vastik. Läks. Miks ma vana olen? Ta mind ei mõista. Jumaldasin seda professori. Töötasin tema heaks nagu härr. Kõik, mis ta kirjutas ja kõneles, tundus mulle geniaalne. Ta oli uhke tema ja teaduse üle. Ma elasin ainult temale. Aga nüüd, issand, aga nüüd. Ta on elus. Ja temast jäi järele ainsalti lehekülge. Ta on täiesti tundmatu täielis. Nüüd! See vii muhi! Ja mind on peetetud, ma näen rumalalt peetetud! Õrde, Rootsi sõrras meie! Rootsi sõrras meie! Rootsi sõrras meie! Rootsi sõrras meie! Kõrgu jõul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 jõu
Mängi! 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 Mäng
Sonja Aleksandra, mul ei ole pükse jalas. Sonja, sa oled jälle kus ohtuniga end purju joonud. Tema on alati niisugune. Mis pärast sina joos? Sinu ias ei sobi sinna põrmugi. Raske on! Alb on olla! Ah, tühja! Ta on Hilde ja suuremeelne neiu. Kahju ainult, et on nii inetu.
läks ära. Sofi. Jah. Kuule, te mõtlete minu peale pahane olla? Mida te halval me ei ole teine teisele teinud? Miks me peaksime siis vaenlased olema? Ehk aita? Ei, ma tahtsin ise ka. Ja, no ärme enam põrmitseme. Joome õige! Sina sõprust! Jah, joome! Lähme kokku! No, tähendab sina. Sina. Miks on Uto? Ei, ma ei tea, ma... No, niisama. Sa oled minu peale pahane. Sellepärast, et sa arvad, et ma abiellusin sinu isaga raha pärast. Ma vannin sulle, et ma läksin talle armastuses. Ma arvasin temasse kui õpetlasse, kui kuulsasse inimesse. Ma ei ole süüdi. No, hea küll, hea küll. No, oleme leppinud. Unustame selle, aga ütle mulle puhtas südamest, oled sa õnnelik? Ei, ma teadsin seda. Aga veel üks küsimus, aga ütle ausa, kas sa tahaksid, et sul oleks noor mees? Muidugi tahaksin! No, kisi veel midagi! Kas doktor meeldib sulle? Jah, väga! Jah, ta on tark, ta oskab kõike, suudab kõike, ta arstib ja istutab metsa ja... Asi ei ole metsas ega arsti teaduses. Mu kallis. Ta on talent. Ta joo. Ta on aigord jäme. No ja mis siis? Andekas inimene ei saagi Venemaal joomata olla. Mina olen... Igale oli sooline kuju. Nii muusikas kui ka mehe kodus, kõigis romaanides. Ühesõnaga, igal pool olen olnud ainult iga ja episoodiline kuju. Või et öelda soolja kui järele mõelda, siis tegelikult ma olen väga õnnetu. Ei ole mul siin maailma sõnud. No ei ole. No mis sa vaja? Ma olen nii õnnelik. Tahaksin nii väga praegu midagi mängida. Oi, kuidas ma mängiksin praegu? Mängi! Ma ei saa vabada! Mängi! Антракт. Вагаек! Все на водяжок!